Bugendana twamaze gushika Stade Oh, nkuko Intwari. mubona ngaha turi live, muri kumwe na Mr Julius 257. Mukomeze mutuba hafi, twamaze gushika kuri Stade Intwari i Bujumbura, aho hariko habera urukino ruriko ruhuza abakobwa bari munsi y'imyaka cumi ni 20, sorry, under 20, bava mu gihugu ca Zambia. Ni abana murababona koko, ni abana vraiment bakerebutse. Twamaze kuhashika, muze kuguma muri hafi natwe kugira tubereke urukino ruriko ruraba hagati ya Zambia n'Uburundi. Uburundi, abakobwa batarakwiza imyaka 20, bakiri ebana, abigeme n'ukuri bakiri, ndovuga ati bakiri nk'isugi, ndofata nta bagore barimo, nta bagore barimo. Mube hafi, mube hafi, mube hafi, turi live uyu munsi, turaza kuja live. Twamaze kuhashika, turacegeranya ibikoresho kugira tubereke urukino, sorry, ikirundi si ikirenga, ikirundi twamaze kucibagira kuko imyaka ni myinshi twari mu mahanga, ariko uyu munsi twagira amahirwe yo kwitabira runo rukino ruriko rurabera kuri Stade Intwari. Mwe gusa mutugume hafi, mutugume hafi. Raba neza yuko uba wakoze subscribe, s'abonner, kugira live uyibone neza. Reka tumanze turabe mu buhinga bw'ivyuma ibintu yuko vyifashe neza kugira tubashikirize ido nido muvyirabira live. Twagiye, okay, cameraman.